ado harinya sekutiko onani dep pulang dari lawi bekato badan diri di ma badan bininyo nambah namo si upik riri onde abang dengan banaco mencali abang ke langit nalape panangi atok rumawa atok lah bocor dipandangi bange. Batobok kita nang kampek kali itu sana. Ku ingin lusa nak joki set rabab atau jo nyanyi-nyanyi rabab, bukalah YouTube Sinar Padang Official. Ada nomor HP Cyril Asmara, tolong dibuka Cyril Asmara. Alai jalai di sana tu. Ko nomor handphone Cyril Asmara. Kita buka YouTube Sinar Padang Official. Di dalam anak kotor ada surau malang di dalam anak kotor. Oh imam lanyo dari larang Jawa padang letabe oh imam lanyo dari la odai padang letak nyabe onan tadilah kaset kamang olah nomor latigo oke nila kamasua gajai oka nomor la ampe
rao bana larang rantau oh dia la jangan Topeng lah sudah dibasuhnya mengilau ke langit dicari topeng nan dapat bantuannya bantu topeng emas bantu topeng emas nyo ambil kantong secik nyo masukan ke kantong hitam mengecek badannya tumai dep tadi onde Danil anak apa tunggu di rumah nak Danil sabanta apa pai ke pasal Labuan apa enak ke pasal Labuan mandanga ketoco itu jadi pak keto badan Danil nyoba jalan nak nyolai nani nyola sadang jalan kama jalan nyo tadi tarui katampe lapo rege nyo salang onda kasi rege si upi namo bini nyo tuan si upi namo bini nyo ladape onda nyo salang nyo sadang ba onda juo barang ke dari lapo rege pasal Labuan nanyo tuju di malo hati nak kacame jondu anak alun batamu gajai jondu anak alun batamu ndak lama ndak di jalan sampai ke pasar Labuan sato tiba di pasar Labuan baranti onda di halaman toko emas di sinan kalau dipandang alanyo turun dari onda di sinan udahnya imbau siapa namo datu onyo calian barang sekali onde udah nama gale mas tolonglah cali dah topeng nangko apa le sabana nyoko topeng emas atau nyo topeng main-main tolong diuji barang nangko dai tolong diuji dah barang langko menanga ketoco itu onyo ambil topeng di udah tadi nyo uji jopa uji nyo manggil yang udah memandangi yonan sabana nyo komadi ndak topeng bagara-gara yo topeng ames nanelo nyo baru bakatonyo badan hidup iko topeng koda kamu jua mandangai yo kabajua kok diudah dia nak kata bali muawak kaya ji tampe si Darwin hoaya ji dia
Sampai si Darwin nyo di haji menanga kata cuy itu kalau iyo dah sebantu itu jo ambo japui anak balik dulu nak mungkin anak ambo tinggal oko iyo dia menjapui anak udai yang kan onda di belakang boleh nak awak samoti ibo dia kan wangi nyoir yang kalau ndak di belakang ndak lamo bakal lamo ndak para luto etong lamo bana disiko kabar dipet sampai lah sampai onda ketampe rege nyo agian onda direge nyo japui anak ke rumahnya iyo inyo si buyang dangani lo tuane iyo inyo si buyang danil ondala sudah no mata di agian nandani lala di japuinyo lanai lokate oto menuju daerah Haji indah di jalan di Palamu abana kalamu dari Sumedang kaya jila tibo di sungai Tunu lah nampak sekampung jambak tababang-babang Bukit Putui lape nagari Bukit Putui batobo jo simpang lagan ndak lamo bakal lamuan sampai oto ditampe dah haruin sampai oto ditampe Darwin baranti oto di laman rumah turunlah orangnya nambah dua latarui kalabu rumah obat tigo jo anak pak badan hidep anak ketek babawa juo Hosato tibo di labu rumah baco assalamualaikum menjawab si Darwin tadi Waalaikumsalam kata Darwin naiklah kate rumah Hosato lah naik kawannya tadi lah duduk inyo di kursi ayat talata di hadapan Tuhan oh ayat talata di hadapan di sinan kalau dipandang oh bakat tola si Darwin tadi onde sobat kawan lamu ambo salarwi salamu nangko nak mencubo kawan kamari oh baru iko datang ke siko apa tujuan nyomung kasui
O mandanga kato bantu itu sinan bakato nyo kawan nyo tadi danga di Darwin kawan amboi koko adik badan awak nyo ado dapet topeng emas tolong lah uji elo apo yo emas sabana emas Koatonyo emas permainan ba itu kato badaninyo nyo ambil emas nyo nanado tuan Onyo ambil pak emas dalam kantong asoy nan topeng nanado tadi Onyo agian kabake Darwin di sinan nyuji di badan Darwin Toki royo emas sabana emas narancak lole emas nandape nyoi mau kawan di Darwin O baranak ko kekito agi piti O jadi bakato kawan Darwin tadi ba anang kaelok lah kato Darwin O nampok kok balabo badan awak ado untung kita baduo ba itu kato kawan tadi tuan Oba itu kato kawan tadi di sini narago lah nyobuet tuagi anak kopi 700 juta Oba itu kato badaninyo kok laco itulah nangkaelo agi lah piti 700 namu dak namu awak agi Kato sampai piti nyo ambil nyo agian kabake idep iko dia bali barang buyuang sebanyak 700 juta O mandanga kato coy itu meminta terima kasih badan idep terima kasih dah banyak-banyak piti koyo O ambo ambil Piti koyo dah mau ambil selesai piti nyo ambil masuk ke dalam kantong asoy Naninyo balik pulang 100 juta mantan lala turun dari rumah tuan Lah turunnya dari rumah lah tiba dake otot tadi lah nyo naik ketigonyo to barangke dari ayaji masuk medang nang kanyo 7 ndak tabah dosa nang dalam hati piti banyak sabantu itu mandak lamo bakal lamoan tibola oto di pungangasan no tuan malah sampai nyoto kepungasan ndak lama to di jalan ndak di jalan di pala moto potong kabasa ketek lah sampai oto ke Sumedang ala turun badan idep bakato idep kau udah nama nolong onde udah nama nolong ambo kok dapet kandak dah badan ambo ambil anoto L300 solar tapi oto ndak oto bekas oto baru kau untuk ambo
Foto baru kau untuk ambo mandanga kata cuy itu jadi dia kata udah nama jual barang emas tadi. Oto pai dep lah tinggal babalik idep ke rumah. Satu tibo inyo di rumah pitinyo simpan elok-elok nyo kubuan ke dalam tanah. Dak tabado sanang dalam hati nyo dangan-dangan tibo di luar urang adoko menjual tanah. Rencananya nak balik tanah kanyo bangun rumah saka. Audisenan kalau dipandang untung kamu jua di badannya. Ada orang membalik tanah harago cocok dibayarnya. Warago cocok dibayarnya sure-sure sudahnya buwe atenyo namo badani dep. Atenyo namo badani dep sure diwali la salasai. Baru dibuat harta jual bali di kantor camat keluarnya. Indak tu bilang lama bana lah keluar surat tanah. Harago tanah lah dibayar Tuhan. Otak kajui orang bakuliliang. Di mapa jako dapet piti dapet nyo membalik tanah salawe iko. Tanah nyo bali rumah tabangun sudah sabuka rumah hidup. Ndak tabado gadang nyo rumah parabot rumah cukup puloh. Salasai rumah nyo bangun tinggal kepindah badan hidup. Coba duanyo hidup seorang malin 100 sepinggan nasi nyo age merek rumah gadang ala merek rumah tadi topeng emas dapet dilawi Tuhan. Topeng emas dapet dilawi baru di sinan orang picayo yakin orang de inyo kesadonyo mansoinyo mendapet topeng emas. Ndak tabado gadangnya depak rumah hidup. Kodek rumah lah dapet bantu itu nyobali payang baru cie payang baru sampanyo baru tak masuk masin sampai puluh lah pakai payang tapi pinggir Tuhan. Olah pakai payang tapi pinggirnya agi pulau sampan mere ala mere sampaninyo. Topeng emas dapet dilawi itu juo mere sampanyo anak bertambah gadang juo. Danil bertambah cadik juo orang lah mulai sagan kaidep Tuhan. Di malau orang nak kasagan kaidep rumah gadang sudah sabuka payang baru lo nyobali cie.
Onyo ambil anonda nak sebuah onda untuk bersikolah. Ambillah engmek baru keluar Tuhan. Nyo ambil engmek baru keluar. Iyo ate namu anaknya. Itu kalau kau dipandang. Nak tabado senang hati anak. Nak tabado elo anak dipandang. Satu dapik mawai onda. Awak gagah onda lah elo Tuhan. Awak gagah onda lah elo. Abi hari berganti hari. Ndak lama sesudah itu datang loto baru dari Padang. Oto baru nyu ambil cik. Nyu bayar konten oto sekali. Oto nyu ambil L300 solar. Itu bana oto nyu ambil. Rumah dapik oto lah dapik. Payang baru lo tepi pasir. Onda baru lo untuk anak. Piti tersimpan ada pulo. Lah kayo mudo olah badan lain olah kayo muda badan hidup lah sanang-sanang nyo anaknyo. O balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu. O salam ta'zim badan kita alias seketek tantang itu. O alias seketek tantang itu. Kita alias kabake badan riri. Oh awak jale buto coy itu kamalape nyotu buriri. Kiro latibo di kota Padang pae. Oh kiro latibo di kota Padang. Karajo badaninyo minta sidakat tio ari oh minta sidakanyo tio ari. Ba itu kalau kok dipandang. Oh nak paralu dietong lamo de inyo bakal lamuan sabantu itu. Oh di sinan inyo diri tadi. Oh di sinan kalau dipandang ditanyo-tanyo kau orang nanado. Oh di mama ambil oto ke pesisi. Oh nyo tunjuan dirang na banyak lah nyo antan di onda ojek. Oh ambil otonyo di daerah Gawang Latiboy nyo di Gawang. Nyo ambil oto kapasisi Tuhan. Oh nyo ambil oto kapasisi. Lanai otonyo kapasisi. Oh sadang di hati nyoto juo. Oh kiro nyoto nanta tompang oto urang Labuan. Oh lai oto orang kampung nyobana. Siako namo supir oto. Manamo si Madi anak tia Tuhan.
bakato madinyo sabantu itu bakato bake badan riri koni riri ndak bini madari badan idep mandang kato bantu itu iyo dia kato badan riri mangakok sampai buto ni badan unia kok sampai kasabab karanonyo olai ko uni ni dapet kabar salamo uni meninggal dari dep yoni salamo uni ni meninggal anak uni ado baduo honantuo badan si Danil honang ketek badan Periska hola malang ni dia anak nang ketek jatuh masuk sumur yo ni hola mati anak uni nang ketek nan tinggal Danil le anak nan tuo tapi kini nyola sanang lakayo mudo badan ni dep ni olah kayo mudo ni badan ni dep rumah lah bawa tuala bapa yang baru loy nyocie rumah bamere oto bamere sarato payang sekalian topeng emas ni dapet dilawi Tuhan oto pengemas dapet dilawi itu bana merek rumahnya oto bajalan tarwiju dek lamoto di bajalan di maoto to tibuan latiboto di painan Tuhan olah tiboto di painan lape nagari si painan la nyodaki pak buki dan tinggi ondak na lama nasiba makan nambedo di kampung busana banci oto bajalan tarwiju masuk daerah sungai ni papa ndak lama to di bajalan dipotong kabasa ketek dek lama bakal lamuan di sinan kalau dipandang sampai oto kabatang kape Tuhan sampai oto ke batang kape latibo di batang kape ala oto bajalan yu lape nagari batang kape la nampak daerah talu di maluati nak kacame nambedo berang anak kain dua lape nagari daerah talu nyodaki bukit tarata menyodaki bukit tarata pati berang anak kain dua salahnya datang dari awak lape nagari si tarata lanyo tibo di daerah Suranti lape nagari si Suranti lanyo tampu siampion para sakit kepala di bapikir jo anak lamo di tadang agak oh Tuhan lap
Lape nagari ampiang para nak guno to etong lamu di maot to tibuan la sampai oto ke Kambang. Lape nagari daerah Kambang la nampak pasalakitan menampu daerah Kotoraya la tibo di Padang Laban. Oto la sampai ke Sumedang la turun badan Nupieri. Olah turun badan Nupieri awak buta sabantu itu. Oh awak buta sabantu itu berjalan juga pakai tungkek. Oh berjalan batungkek sama seorang. Oh nampak de orang kampung di Sumedang masonyo riri balik buto. Oh basora orang nan banyak basora basorai-sorai dari nang ketek kanan gadang dari nang gaek kanan mudo. Oh walau dosa nak diri bana mengaju oleh pik pulang ke kampung elok diminta sure anyui pik. Oh elok diminta sure anyui basora orang namanya. Oh diri bajalan tarwiju. Kau sedang berjalan sama seorang. Kau sebanyak itu orang nan adonan bayrang adonan sayang. Kau hari bertambah patang jo patang bajawe dengan sanjo. Kau nyo 7 rumah nanyo tampe iyo nanyo uni di suami nyo dulu. Dusana lah berang pulo yo pak. Kau ndak boleh pondok di uni ode dengan pie elok-elok tolong dengan kecik kami. Kau pondok kau ndak boleh diri uni biko bukan bali badan riri iko ko pusako nini. Kau ndak boleh disiko tinggal cari saja tampe nan lain pie. Oh cari saja tempat na lain. Kok kami paturutkan gilo hati tabunuh piak nampak hari kini. Kau namu kami membunuh mati. Ba itu kata badaninya di sinan kalau kok dipandang. Kau mandang kata mamak-mamak sabantu itu menangi badan pae diri Tuhan. Oh jadi ada orang mamudo mata onde dia kandung namudo oh tolonglah dia badan uni di manyo tinggal badan abang hidup saratu anak badan uni. Oh nambah namo badan nyot tuma buyung Danil. Oh antan lah dia ambo kasinan mandanga katoco itu de inyo bana minta antan yo pak. Oh tapasonyo antan de urang ketampe idep nyota daga kabake Danil Tuhan.
Onyo tadaga pakai Daniel di sinan kalau dipandang dak lama orang mantan. Ndak lama inyo di bajalan lah sampai ke rumah Idep. Iko rumah nyoni rumah ada Idep. Iko rumahnya rumah anak Uni nama namo si Buyong Daniel. Ambo barangke leni nak nyolai satu lah tinggalnya di sinan yo pak. Hoba jalan ke labu rumah satu tiba di labu rumah. Baca assalamualaikum alaikum salam kata orang. Kona menjawe anak nyobana nampak di badan diri Daniel. Ibu nyobana pulang buto nak tabadopan ni dopak. Hati Daniel nak tabado pane hati Daniel mangaju oleh pulang ke kampung mati sajolah di negari orang. Kalua badan Idep tadi kironyo cali elo-elo. Kironyo riri banan tibo onde nak kandung nak Daniel nae. Hondak boleh jo ibu do nak bantu itu. Badoso gadang badan Daniel narako jahanam tantangannya yo nak. Hojan ka ibu nak bantu itu na mandang kato rupo itu jawapan dari Daniel. Kok badoso doso la mola. Kok masuk neraka masuk la mola yo pa. Hokot tak di badan pa diribu. Indak maning adopai. Oh adik Daniel dopa. Jangan apa mengecek juga. Nak tekan di badan apa. Sedang lalu awak pa tinggal di ibu. Sedang lalu awak ditinggal pa. Oh lupa apa dia mati masuk semua. Lupa apa dia masuk ke lubang lahat di Daniel. Indah baik tak lupa andopa. Oh di Daniel indah tak lupaan menangah kata coy itu. Oh baru menjawe badan riri. Honde nak kandung Daniel na eyona. Hokok salam maaf nak badan ibu. Hosarato jo abang sekalian. Ho maafkan badan bang diri ambo. Ho mandanga katoco itu menjawe anak capek-capek nak kado maaf lai ku apa maafkanlah badan ibu. Daniel ndak niopai ibu lai Tuhan. Oh Daniel ndak niopai ibu lai. Ko apa sayang ka ibu. Babi ni apa agak salapan. Babi ni apa agak 10. Dan Daniel ndak kamalarang dopa. Oh tapi ko ibu pa batarimo. Daniel ndak suko seketek juga. Kok sempat apa dak ke ibu. Biarlah Daniel pai seorang. Daniel ndak nio. Oh dak ke ibu dopai. Masih tekana adik Daniel pai. Oh mandanga kato dari anak baru bakato badan Daniel letadanga diri itu. Kok diambuala memaafkan tapi anak bana nandak suko kama ngaju oleh badan ambu. Oh mandanga kato coy itu. Onde abang dangakan mana ambo indak minta balik do bang jo badan abang.
Onan salai o badan ambo Hambo kamari bang minta maaf. Selamat tinggal dan ibu na Oh selamat tinggal nak dan ibu yo nak. Hoi nyopai ke pasir panjang. Hari bertambah nyoa malam juo. Honan malamnya semalam itu. Hodi malalok nyopak badan diri tadi. Di makok pondok jari yang urang. Di makok pondok sampan urang. Di sinan Pak Riri bagole. Di sinan menompang tidur. Ba itu nasib Pak badan Riri Oba itu nasibnya badan Riri. Di sinan kalau kok dipandang. Oh abi hari baganti hari. Abi hari baganti pakan. Di sinan kalau dipandang. Makatonyo ayah bake anak. Onde nak kandung na Danil na asalanyo ibu nak Danil maafkan. Hokok dekarano ibu buto bantu itu. Para lu piti agi piti yo nak. Ukuran baru be agi piti. Ukuran prasina mato agi biaya. Nak boleh jo ibu nak bantu itu. Oh mandanga kato bantu itu. Menjawab si Danil tadi. Lejale di badan apa. Nan ibu nang kadimanjoan. Nan ibu nang kabatolong yo pa. Ho tahu disaki badan anak. Tahu disusah badan suami. Iko nang kalama dek dia sajo. Awak bansik tinggal di pangma di tapi pinggir pa. Hoko atok rumah banyak bocor. Ibu lah hilang tengah malam. Ibu cilako pai. Gadang mana Tuhan. Oh ibu cilako pa gadang mana. Ndak ado guno ba mande. Ndak ado guno ba ibu dopa. Oh kenapa gunanya ibu bantu itu. Oh mandanga kato dari anak. Ndak dapat jawapan badan hidup. Oh awak sayang kebaki anak. Awak kasih kebaki anak yo pak. Wah kato anak kabaturuti. Ndak namuelo jo ibunya Tuhan. Oh di sinan nasib Riri lolai. Kita bilang sajaklah pulang ke korong kampung. Orang kampung banyak namberang. Ada juo orang nanibo. Awak butuh sebantu itu. Bau sao indak nampandai. Kadang orang magi nasi. Kadang orang magi lontong. Oh sadang mamakan lontong juo. Sadang mamakan nasi juo. Aye mato meniti-niti. Awak menangis sadang makan. Sadang menangis orang cibian. Apu lopiek dan batangian. Dek ulah karajo awak juo. Mangko buto mato coy itu piei. Katuko di dalam rimbo. Banane di dalam tanjung. Kinilah datangnya bandi di tapian. Maka sampai piek buto coy itu. Laki cadik basangko bingung. Ganjaran dan hatang dari tumbuhan piek.
Oco itu nasibnya badan riri, yo nasib serupa itu entong di tepi pinggir siang malam. Kok tiba waktu malam menompang tidur di pondok sampai nurang ba itu nasib badan riri kalau naninyo pak badan dep dua jo anak badan inyo lati dua jo rumah gadang nyolat tinggal di rumah mewah kambang labungo dalam rimbo silarak tumbuh tapi air awak butuh rumah ndak ada tepaso tinggal tapi pinggir Tuhan. Ndak guna dia tong lamu ado harinya sekutiko maalun badan diri depnyo ambil piti ketampeknyo opai dep ketapi pasir satopai ketapi pasir nampak dia nak apa jalan nyo ikuti di badan anak. Oh kironyo badan ni dep tadi datang nyo dake tampek diri. Oh nyo ambil piti di saku kanyo agian bake diri. Onde dek kandung diri dia koma piti dia kabarube. Ukuran porasi mato porasi lah. Oh boleh menampak co biasa satu nampak di badan anak yo pak. Oh nampak dia anak inyo tadi nambah namo si Buyung Danil. Oh pitinyo sembah di tangan apa dengan pa elo-elo. Oh kok kare apa bantu ibu ambo barang ke pai dari rumah yo pak. Oh ambo barang kepa dari rumah ndak dapean rumah minta bana ndak dape mande minta tolong anaknya masih. Oh berang jumpa anaknya masih berang jua nak tabado pane hatinya namunnya kama bunuh badan mane ba itu pane hati anak oh tuane onde apa dengakan bana mula babalik lepas badan awak de anak membawa pulang tepas soidep semua balik lah tinggal diri di pondok tapi pasir air mato dari badan arema Aye mato dan darai badarai mau jalabe aye mato nak dape anak di salan dek karano lawak juo dek karano awak dan salam aku anak maraso dengan dampak bakato apa nyoba ke anak onde nak kandung Danil nae ndak boleh jo ibu nak bantu itu coba nak kaburu nyoba Daninyo tetap nyo ibu badan Danil coba nak cilako nyo tetap nyo ibu badan Danil ndak elok do nak sabantu itu
baru menjawe badan Danil. Onde apa dangakan bana kalau nyo masih bantu iko Danil lun suko dake ibu Danil lun suko nampai olah mo taman wang badan hidup menanga kato dari anak. Oh tapi apa mengaban memang salah rinan punya apa oh enggak salah di badan anak, salahnya datang dari mandenyo. Oh tapat sodiam badan hidup di sinan kalau kok dipandang. Konan sabananyo badan hidup inyo ibo mencalik riri Tuhan. Oh baru bakatonyo badan hidup bakato apa bake anak. Onde nak kandung Danil na oh cuba lah berfikir bana dulu anak apa. Oh kamana ibu kakapai kama mande Danil kama ngapai. Oh bapa indak bamande indak dona. Oh ibu anak yatim piatu busana lah jauh pulau. Oh kini Danil anak seorang satu-satunya. Ndak lo suko mencari ibu dona. Oh kama mande nak kekapai. Ndak boleh dake rumah ko indak lah kato badan hidup. Nasi joai na oh tolong antan Danil ba itu kato badan hidup. Oh mandanga kato bantu itu kok keberang apa berang lah dia lah mati pa dindak makan yo pa. Lejale pa di badan apa kok tantunya ada orang mengaban nama bawa ibu badan Danil yo pa. Kok jale orang dulu nama bau. Hondak buagi ampun do pate duya. Ndak buagi duit do di duyako. Konda ambo masuk penjaro. Konda inyo masuk penjaro. Konda ambo mau ni tanah. Konda inyo masuk ke kubur. Coba itu sakit hati Danil. Tapi ndak tahu orang membawa hilang ibu pa ndak nanjale dopa. Coba itu bana kato anak panenyo ndak tabado Tuhan. Anak panenyo anak tabado berang mana kabake ibu berang mana kabake mande. Oh anak ndak dapet dibujuk-bujuk di sinan kalau kok dipandang tapaso sabab pa badan hidup Tuhan. Oh tapaso sabab badan hidup.
Oh siala pulang dari Tanjuang, oh kambang bungo di lereng batu, kadondong ado di baliknya. Oh de iyo ibunya na lari lah balik kampung. Oh sainggo iko kaba kita tutui dulu, ko ado sambuangan pae, to ulang pulo tuan. Omangko bajalan pak kakak koto silara tumbuh di lereng tabe kambang bungo sabala sawah baranang mandi di tepian. Omangko nyokabai ngoiko karano sejarah di sarekonyo di kami nandape ko ado tasabui di namo urangnya namandanga rila jo maaf mangabakan pae. Ambil kayunya di kabek-kabek, diambil anak ulu sangku kambang bungo di lereng rimbo. Latibo kaset di nomor ampe, sainggo iko kabat tutui dulu dapet sejarah. Ho disambung pulau pae.